Pag jab, di mo jab. Tagon yung bola. Sabi yung bola ito. So, balance lang. Pag perme ha. Pag pump di mo, ano yung mong lawas, muna juga mutira ba? Kaya para makagat siya. Diba? Ali. Yan, pag siparit sa mo, kailangan balansi ka. Dili ka magawa bola. Lock mo siya. Jab, ikadawa. Jab. Okay? Dribble. Na. Diba? Diba? Ayun mo, diba? Number 3. Kapag mo ang jump stop. Jump stop mo. Pag-pick mo. Tapos mo lang rin ha. Ito. Jab. Siguro na. Dahil gawin mo lang. Good. Diba? Read and react. Okay? Basic na muna. Avoid injury dahil safety lang ha. Let's go. Jab. Oops. Foul. Good. Let's go. Go. Read and react. Go. Jab. Balance. Good. Foul. Number 3 more. Go. One at a time. Jab. Up. Balance. Jab. Good. Good. Asa. Jab. Read. React. Stop. Balance.